Wjeżdżamy w ulicę, przy której jest komendantura. Trzeba zatrzymać się i poczekać, bo właśnie rozpoczyna się zmiana warty. Uroczysta całym plutonem. Żołnierze wychodzą z wartowni, stają w szeregu, oddziela się od nich malutki podoficer. Francuskie określenie mówi o takich, że są tak mali, iż pierdząc podrywają kurz z ziemi. Komenderuje, wyszczekuje krótkie słowa. Żołnierze są jak automaty. Potem krótki marsz krokiem defiladowym. Podkute buty walą w bruk. Na przedzie mały podoficer. Przy każdym zadartym kroku hełm kiwa mu się na głowie, jak na parstek wsadzony na zapałkę. Łup, łup, łup. Walą podkute buty w bruk tej francuskiej, chyba ktoś przekuwa mi serce igłą, mieściny, aż echo odzywa się wśród murów starych domów. Halt! Cisza i znowu marsz. Jest taki wierszki plinga buty. Pamiętam, że co kilka zwrotek powtarza się miarowo słowo buty, buty, buty. Czytałem go raz, teraz słyszę po raz drugi. Recytowane wspaniale w języku zrozumiałym dla każdego, w oryginale, w języku tych najwymowniejszych na świecie butów i w wykonaniu prawdziwych mistrzów. Mogą się wypowiadać, czym chcą. Naprawdę. Do głębi potrafią siebie wyrazić jedynie stukiem buta, łomotem podkutych saperek. Tu tkwi ich dusza. Ta prawdziwa bez obsłonek. Są artystami. 80 milionów najbardziej utalentowanych kompozytorów muzyki butów. Zasłuchałem się. Tak samo łupią buty w Oslo, w Kopenhadze, w Warszawie, w Brukseli, w Amsterdamie. Dudnią wszędzie. A gdzie jeszcze będą łomotać? W tej chwili walą w stare kamienie Francji. Czy w każdej kostce bruku jest kawałek mojego serca? Naprawdę czuję, jak bardzo ją kocham. Nie chcę mi się wierzyć i te buty gniotą mi serce. Zmiana warty skończyła się i jedziemy dalej. Na ulicach pełno żołnierzy. Chodzą, oglądają wystawy, piją piwo, są doskonale ubrani i czyści. Szeregowcy noszą rękawiczki, proporcjonalni, wysportowani i dobrze odkarmieni. Cała Europa wierzyła, że w Niemczech głód śmiano się, że oni zaczynają wojnę z kartkami żywnościowymi. A teraz wszędzie narody będą jadły na kartki, a oni będą się obżerać. Na murach porozlepiane wielkie afisze z tonącymi okrętami i stonącym francuskim marynarzem napis: Pamiętaj o Dakarze. Gdybyż można wymazać ten Dakar i wpisać tulon zgrzytam zębami. Wjechaliśmy do innego kraju. To była jednak granica. Pogoda uzupełnia ten nastrój: niebo, pola, domy i mundury. Wszystko jest Feldgrau. Zimno i beznadziejnie szaro. Przedwczoraj zrobiliśmy 100 kilometrów, wczoraj 80 i jesteśmy zmęczeni. Droga znów górzysta. Atmosfera jest tak ciężka, że marzę o zaszyciu się w słomie, o schowaniu się gdzieś w stodole, żeby na chwilę uciec w siebie. Co chwila przelatuje obok nas niemiecki samochód lub motocykl. Poza tym pustka i cisza. Przy szosie leżą jeszcze gdzie gdzieniegdzie resztki rozbitych samochodów, czasem grup francuski lub niemiecki z powieszonym na krzyżu hełmem. Groby niemieckie są ogrodzone, ładnie utrzymane. Do francuskich ludzie boją się podchodzić. Robią to za nich Niemcy. Widzimy dwóch żołnierzy, którzy ukończywszy majenie swoich nagrobków, zabierają się w skupieniu do Francuza. go Buben und so gut erzogen. Zmarzliśmy tak, że w jakiejś wiosce idziemy na rum. Wypijamy po kieliszku od wina i wleczemy się dalej. Zimny wicher tnie po gołych nogach. Postanawiamy już nie spać w namiocie. W stodole na fermie będzie wygodniej i cieplej. Chciałbym już być w Paryżu, a równocześnie boję się tego powrotu wpaść tak nagle już do innego Paryża. Zegarki posunęliśmy o godzinę naprzód i trudno nam się do tego przyzwyczaić. Gwałcenie słońca, które dotąd było naszym panem i władcą. Wreszcie o piątej po południu schodzimy z drogi i idziemy do fermy. Patron jest uprzejmy i chętnie pozwala nam się rozłożyć w pustej stajni. Zmarznięci i głodni mościmy się na kupie słomy, ubierając na siebie wszystkie ciepłe rzeczy. Rozwieszamy mokry namiot. Patron przyszedł do stajni na pogawędkę. Dowiedziałem się od niego, że zarządzono już tutaj spis całego inwentarza żywego i posiadanych zapasów zboża, kartofli, fasoli, grochu itd. Powiedział mi, że podał do spisu tylko połowę, bo ja dobrze wiem, po co oni to robią. A jak zechcą szukać, to niech szukają. Uśmiecha się, chytrze, Pier Grande. Na wsi sera, ale w miastach będzie głód. Pod wieczór wyszedł i obiecał nas jutro obudzić. Jemy kolację i zanurzamy się w słomie. Na dworze wilgotno i zimno. Odzwyczailiśmy się od zimna. Oj, południe! Tak tam było dobrze. Rozumiem ludzi, którzy raz poznawszy południową Francję tęsknią za nią całe życie. Już tęsknię.